Ardom donatum jo atuwe 16 na jo 16 March ajo temon kithe e phong beta temon ke wang mat nileri amendu temon jabrai amar non mangke ong sar tum pen se ekdom repairing thu yo la tamane labang ke kedo ahem lo non bang han an ka chutu na phana vedet si ekdom do thek the sang thek thelo ni tum kam ke klem yo nak bang lang thumi chet bo si la sot temon ke the nang lit tumolong o an senang ke fake fema ni tum di phulong ke la karbeng long a headquarter long mata temon ke the kame the pini atoi penamat si karene vedel lo pini nalo suni ta vedel lo la hithia jo betheta bhari theng bita chinglok lo amat nilimendu ta rudun raila yo non bangke la phelang an bangke cek lab lo non la support an yok dak tu po nakar wak thulok si ako ka selam thulok le Ardom